Şimdi horlamaya sebep olan durumları öncelikle bilmek lazım. Bilmeden onları da tedavi edemiyoruz. Bir burun tıkanıklığının olmuş olması, damakların sarkık olması, küçük diliğin büyük olması, bademciğin büyük olması, boyun yapısının dar ve geniş olması, çenenin küçük olması gibi anatomik problemler olabildiği gibi aşırı kilolu, sakinleştirici ilaç kullanan, gece alkol alan kişiler de horlama yapan sebepler arasındadır. Neden arasında? Şimdi biz ne yapıyoruz tedavide? Bir, kişide aşırı kilo varsa şunu diyoruz, kilo vermeye çalışacaksınız. Eğer hastanın burunda bir tıkanıklığı varsa bu burun tıkanıklığını düzeltmeye çalışacağız. Hasta eğer çok fazla alkol alıyorsa alkol almamasını veya çok sık aralıklı alınmamasını tavsiye edeceğiz. Aynı zamanda yatış pozisyonunu değerlendireceğiz. Hastanın sırt üstü yatmasını istemiyoruz. Çünkü sırt üstü yatma sırasında horlama ve uyku apnesi daha fazla oluyor. Yatış pozisyonunu değiştiriyoruz. Bununla ilgili bilgilendirmeler yapıyoruz. Bazı hastalarda gece yatarken burundan takılan cihazlar, maskeler veriyoruz. Bütün bunların hepsi aslında tedaviyi oluşturuyor. Yani benim için horlamanın tedavisi nedir dediğinde tek bir tedavi şekli yok. Bütün bunların hepsi komple olarak tedaviyi ilgilendiriyor. Her biriyle ayrı ayrı ilgilenip her birini tedavi etmek gerekiyor.